Jotono sarik kaham tei jojarufa coba keplai ingei je victorious de palaimani sal o salo jotono khani hamjakma jotono yafaro angkai जों jotono saimano chini habubagra o talo hati barsa barni sikangni simino sak hamyang mani yagolo hospital bo sip ngnani nangka aboni yagolo tabuk tei kisa normal phai tabuk hospital ni nogo sip wngkha angkai haipano takpano bubagrani je sak je hamyang mani abo kati so recovery ngbo jora nai ini obviously victorious day celebration sal haipano ang personally ang one sokka tini ang o je every year je festival apna je celebrate khaimani apna taklai celebrate khailia bubagrani sak hamyani bagai जों joton bini bagai जों suri lainai bini bagai जों ishorni thani motaini thani जों diai lainai tei kwbangma borok pray bo khaika bini bagai ang nukha social media ni through tei hingke as a tiprasa chini omohai khoroksa borok je chin dofani bag tawgai kandari simia chini hani bubagra bori sak hamyang toma somoyo tring no taklai celebrate khailia hine ang personally one sokka bubagrani sak hamya sak joratei hingke jara celebrate khai tongnai rokno borno belai belai ke tring ni kha hamya pharo hingke jotono kaham kwrwngke celebrate khailidi celebrate khaipano jate chuak ba drugs den right omohai nongwinai hoichoi khainai ekdom sitra pitra khainai chini siklarni bisingo baksa je nukjak bani amohai jate ingya natei amohai ingya winai fruitfully celebrate khali hingke chanai celebrate khaimani meanings suru chung tongthok laimani bisingtaiya chung jara kwrwi rokno ri kwrwi rokno chum kwrwi rokno jara hamya borni nogo nukhungo maimachaya ba sak sorry hamya wngwi tongo amohai rokno chung chubamani bisingtwi bo chung jekono festival no chung celebrate khaimano amai ke celebrate khaika hingke teibo chini celebration teibo naithokmo tei bwkhao bo kaisa satisfaction mano phiaba celebration ni jorao jodi chuak den right nonglainai bagera amhai ekdom letra petra hingke abo belai khe dofani selengma sing nugo protek bar celebration khaiprano jekono chini jara youths rokni bisingo ligi lagai je mani abo belai khe chaya amhai wngya tongkhe chanai jara tring palai tongnai ba jara abna victorious day hisabe palai tongnai jotono no kha hamya pharo jotono no tring ni kha hamya pharo tei ang personally amano one sokka je bubagrani sak hamya sak joratei kono celebration ang participate khailia ba kono celebration khailia hinai one sokjak aboni bagai ang o celebration ni part ngni malia koyekta jaga phaide hinjak kono aboni bagai phaide hinai no belai belai hambai phiaba ang phaimalia bubagra hamya sak joratei tring ni celebration ba jekono celebration no ang khaigrale hinni one sokka haipano jara phaide hinai rokno ba borno belai belai khe khani hamjakmaya pharo hambai tei nakarsano o je celebration no norok bai participate khaimani hambai।